Эй Аллахны къуллары, кертиси бла да джангыз джандетде барды рахатлыкъ, тынчлыкълыкъ, муъмин адамгъа солуу. Тюрлениуле боллукъ тюлдюле джандетде. Кишиге бушуу, къыйынлыкъ джетерик тюлдю джандетде. Киши аурурукъ тюлдю, инджиллик тюлдю. Кишиге факъырлыкъ джетерик тюлдю. Кишини юйюн суу аллыкъ тюлдю. Кишини юйю агъарыкъ тюлдю, къарнашларым. Тынчлыкъ, рахатлыкъ, бегимеклик, бирча болуу, бирча джашау, ол джангыз джандетде боллукъду, къарнашларым. Амма бу дунияда не иги джашагъан адам бар эсе да, не ашхы халы болгъан адам бар эсе да, ол тамбласына къоркъуб джашайды. Ол тамбласына къоркъуб джашайды. Бюгюнлюкде болгъан саулугъу тамбла джокъду. Бюгюнлюкде болгъан рысхысы тамбла джокъду. Бюгюнлюкде болгъан тынчлыгъы тамбла джокъду, къарнашларым. Алай а биз бу фания, бу бошаллыкъ, бу кетерик, бу тюрлениуледен толуб тургъан дуниягъа къадалыб турабыз бюгюнлюкде, къарнашларым. Джандетге къалай къадалыргъа керек эсе, алай, алай бу дуниягъа къадалыб турабыз биз, къарнашларым. Алай а джокъду адамгъа мадар, джокъду адамгъа мадар, ол эки къолу бла адам къадалыргъа керекди не джандетге, не дуниягъа. Экисини биринден къадалыргъа керекди. Экисинден да къадалыб, джокъду мадар тыяргъа. Энди билигиз, Аллахны къуллары, ким джандет джолгъа къадалса, ким Аллахны разылыгъына келтирген джолгъа къадалса, Аллах субханаху уа тагъала бу дунияны анга бермей къоймайды. Ким бу дуниядан къачса, дуния аны ызындан сюрмей къоймайды. Ким бу дунияны сюрсе, дуния андан къачмайын къалмайды. А ким Аллахына берсе кесин, джанын да сатса Аллахына, санын да сатса Аллахына, рысхысын да Аллахны разылыгъына джетерге джойса, анга барды Дарус-Салам. Анга барды рахатлыкъ, тынчлыкълыкъ, къарнашларым. Алимлерибиз да айтхан, Файгъамбарыбыздан да келеди, муъмин адам солургъа къачан боллукъду? Къачан солуйду, къачан рахатлыкъ келеди муъмин адамгъа? Аягъын джандетге салса, дейди. Аягъын джандетге салгъынчыннга муъмин адамгъа рахатлыкъ джокъду, тынчлыкъ джокъду, шошлукъ джокъду, къарнашларым.